Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk syedara-syedara bansigom Aceh, nibak uroe nyoe geutanyoe na kheueh uroe 26 Maret, uroe nyang paleng meusejarah keu geutanyoe, keu ureuëng Aceh. Nyata prang Aceh. Kaya? Peue tanda? Tanda Belanda nyang keu Aceh nyoe saboh nanggroe merdeka. Kaya? Peue Belanda datang nyata prang di Jawa? Hana. Jawa ka ijajah lé Belanda ka 300 thon gohlom ijak keunoe Aceh. Oh, roh masa nyan, 300 thon nyan gohlom nyan, kini 500 thon ka likot. Na nyata prang di Jawa? Hana. Sabab di Jawa hana nanggroe merdeka nyang diangkée lé donya. Hana nanggroe merdeka nyang diangkée lé Jawa, lé Belanda. Bék takheun donya, meulé Belanda hana nyan. Jadi, mulai jameun kon Belanda hantom nyata prang di Jawa. Di Jawa lagi hana nanggroe merdeka. Meunan cit thon 45, watée Belanda ijak gisa keulayi, ijak thon 48, ijak prang Republik Indonesia Jawa. Peue na nyata prang? Hana, peue cit nyata police action. Tindakan polisi, bukan prang. Ya, tu awak paléng-paléng. Bukan. Nyang ipeugah Belanda. Artinya hana diangkée, hana soe nyata prang keu Jawa. Nyang meunan cit keu Padang, Batak laén. Soe na nyata prang. Tapi Aceh nyata prang, nyang bukti keu geutanyoe Aceh saboh negara merdeka nyang keu lé. Peue Belanda na galak ijak peugah nyan, hana galak, tapi hukum internasional. Batat Belanda itundok. Dan itu peue negara-negara merdeka laén masa dunia geukalon ada. Nyoe saboh bukti pakon Aceh hana merdeka. Ka ipeunyata prang keu geutanyoe lé Belanda. Hana keumah ipeutalo dia. Awak nyan jih ka iplueng dari Aceh. Menurut ilmu mantik, otomatis geutanyoe Aceh ka merdeka lagi. Eh? 26 Maret, uroe jipeunyata prang Aceh buet Belanda secara resmi terbuka, sedangkan di Indonesia police action, tindakan polis sagai. Secara resmi geutanyoe sah saboh nanggroe nyang membela, na surat pernyataan. Di Indonesia nyan hana. Di kon Indonesia, nibak watée nyang gohlom na Indonesia ya ka pasti di Pulau Jawa nyan hana surat pernyataan prang secara resmi oleh Belanda. Geutanyoe na surat pernyataan prang secara resmi oleh Belanda untuk jeuet tadong keudroe saboh nanggroe nyang merdeka. Nah. Cuma uroe nyoe nibak keuseumpatan uroe nyoe lôn neuk peugah geutanyoe GAM, seubeutôi nyoe hanjeuet tatuwoe. Momen-momen lagée nyang harôh tacok keuseumpatan. Momen-momen lagée meunoe meusti geutanyoe harôh tapeuingat hingga aneuk cucoe geutanyoe singoh hidup peue makna 27 Maret 1873. Prang nyang pernah teujadi nyang cukup that raya di nanggroe Aceh, prang Islam nyang paleng rayeuk di Nusantara, nyang meucukup jai keureubeuen ureuëng-ureuëng Islam di ujong pulo Seumeunanjong Meulayu, na kheueh di neugara Aceh. Nyan prang antara kafé deungon Islam. Nyata-nyata prang Islam nyang cukup rayeuk, teutapi uroe nyoe geutanyoe ka tapeugah, ka tapeutuwoe-tuwoe seujarah. Nyoe nyang seubeutôi jih bak momen-momen lagée meusti harôh tapeugét, harôh na momen-momen nyang beutôi. Teuma kondisi uroe nyoe, kondisi donya nyang teungoh meuvirus, teutapi le that action-action laén nyang jeuet tapeulaku, karena ureuëng Aceh keudroe kheueh nyang akan peuteuntée nasib droe ureuëng Aceh. Meunyoe ureuëng Aceh hana geupeuteuntée nasib droe geuh, ureuëng laén hana item peuteuntée nasib geutanyoe. Jadi nibak keuseumpatan nyoe kheueh ulôn neuk peugah rasa wih weueh deungon kondisi nyang lagée meunoe. Seubeutôi jih deungon na damé, damé nyoe cukup gét keu geutanyoe, tapi damé nyoe kon kheueh nibak abéh daripada peujuangan GAM. Damé nyoe na kheueh peuneupon nibak peujuangan GAM. Deungon momen damé lagée nyoe, le keuseumpatan, le nyang jeuet tacok, nyang jeuet talakukan deungon seucara damai tanpa keureubeuen ureuëng nyang meu-untông keupada peujuangan GAM, peujuangan bansa Aceh. Watée tapeugah GAM ka pasti peujuangan bansa Aceh, watée tapeugah peujuangan bansa Aceh ka pasti peujuangan Islam, watée tapeugah Aceh ka pasti Islam, watée tapeugah peujuangan ureuëng Aceh ka pasti peujuangan Islam. Karenanya state sukses state. Karena seunambong nibak peujuangan prang Aceh deungon Belanda. Geutanyoe gohlom habéh prang, pause prang, pause prang, pause prang. Prang nyoe hana pernah habéh apabila nanggroe geutanyoe gohlom meuhasé. Jadi, momen lagée nyoe seubeutôi jih meusti harôh tarayakan. Uroe na keuseumpatan, na ureuëng-ureuëng geutanyoe nyang na nasionalisme keuacehan, rasa nilai daripada keuacehan nyoe nyang ka geuduek di dalam keustrukturan negara di sideh jeuet geubeuntuk nyang memang hana meulanggar deungon huköm di sideh nyang jeuet geupeulaku nyang meuuntông keu peujuangan geutanyoe. Jadi, meuseu nyoe ka tuwoe, nyoe ka hana neupeulaku lé, singoh uroe nyoe, oke, 26 Maret memang ka treb that. Singoh 4 Desember akan tuwoe cit lé generasi geutanyoe. Peue makna 26 Maret? Peue makna 4 Desember? Uroe-uroe meusejarah nyoe bék neupeutuwoe droe syedara, bék neupeutuwoe droe meuseu droe na neupiké keu national interest, keupeuntengan bansa di ateueh nibak keupeuntengan pribadi droe. Nyang keu nyan, hai Teungku meutuwah, uroe nyoe uroe nyang paleng meusejarah, adak jeuet tageular doa, tageular beumacam cara tapeugét, dan bahwa uroe nyoe uroe nyang paleng meusejarah keu bansa geutanyoe. Jadi, nibak keuseumpatan nyoe nyang peureulée lôn peugah nyang keu nyan. Jadi, keu syedara-syedara mandum nyang bahwa sajih momen-momen lagée meunoe, nyoe kheueh nyang peureulée tapeuturi bak aneuëk bansa, bak generasi geutanyoe peunerus geutanyoe bahwa sajih geutanyoe nyoe sigohlom donya kiamat, Aceh meusti harus merdeka. Pajan merdeka nyang keuheundak Allah, teutapi usaha-usaha untuk merdeka mesti harus dicapai, harus na, harus, mesti harus do something untuk Aceh nyan mesti harus merdeka.